Ilisimatusarfimmi ilinniartut ullumikkut aallartipput. Unniagooq nunani allaneersut amerlisimasut imaluunniit ilinniarlutik aallartittut. Ilulissarmiut Danmarkimi talermilluni unammersuarnermi kuultinnassimasoq aamma oqaloqatigissavarput. Illermi unnuk manna sammisassarput aajuna tassa qitiulluinnartoq. Tassa qaannamik timersuuteqarneq aamma Ilulissani qaannamik unammersuarnermit sammisaqassaagut. Aani Maria Petersenilu aallakaatittussanngorpugut, Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ja, tassa Pikkip tikilluaqqusinermini oqarneratut qajaq unnuk manna sammingaatsiartussaavarput. Pulaartugullu tamarmik qaannamik tassa aallutaqartuupput. Peqatigiiffik Nuummi siulittaasoq Pavia Tobiassen Ilulissani tassa qaannamik unammersuarneq naammassereerpoq. Angusasi siulittaasutut qanoq nalilersinnaaviuk? Tassa angusagut pisarnitsitut ajunngitsorujussuupput, taavalu ukiut arfinillit tulleriiaarlugit peqatigiiffik Qajaq Nuuk 15-ininngaanniit qummut ukiulinni ajugaanerpaatut pokali pissarsiarinikuugamik. Taava taamaalilluta oqarsinnaavunga angusagut suli pitsassuupput. Nuanneq. Johanne P. Tobiassen, qaannat kattuffianni illit siulittaasuuvutit. Siulittaasuulluni qanoq ippa? Alutornarpoq taamatut siulittaasuuffeqarluni unammersuarnermi naammassinneqataalluni nuannernerpaallunilu unammissutit tamakkersimallugit tamarmillu ajoratik naammassisaqaqataallutik peqataasut. Nuanneq, tassa unnuk manna pulaartugut uterfigeqqikkumaarpatsigit. Maannali allarluinnarmik aallarniuteqaqqaalaassuugut, tassa ilinniartut silarsuaanniit aallartissagatta. Ullumi septembarip aallaqqaataani Ilisimatusarfimmi ilinnialertorpassuit pisarnertut aallartipput, paasissutissallu pillugit atagu takusaqaqqaalaariarta. Ilisimatusarfimmi ilinnialertorpassuit akornanni immikkut maluginiarneqartut tassaapput nunanit allaneersut Ilisimatusarfimmi ilinnialerumallutik nunatsinnukartut katillugit 17-iummata. Taakku coronavirusip mattussereernerata kingorna aatsaat taama amerlatigisunik tikittoqarpoq. Taakku saniatigut Ilisimatusarfimmi ilinnialertut katillugit 196-iupput. Taakku ilinniarnertuunngorniarfimmiit ingerlariaqqiffiusunut, tassa bachelorinngorniarlutik ilinnialertuullutik. Tassanngaanniit qaffasinnerusumut ingerlariaqqittut, tassa kandidaatimut ingerlariaqqittut katillugit 13-iupput, taakkulu tamarmik inuiaqatigiilerinermi ilinniartuullutik. Tikilluaqquneqassaasi oqartarnerattut ilisimatusartutut assammineqarlusi. Ilinniarfigineqarsinnaasuni aqqaniliusuni ilinniartitsisunngorniat aamma nutserisunngorniat oqalutsinngorniallu aallartittut. Ilisimatusarfimmi rektori Gitte Adler-Reimer maanna toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Aluu Gitte. Hej. Ullumikkut qanoq ulapitsigaat? Tassa tamaavitta Ilimmarfimmi, Ilisimatusarfimmi ulapputeqaagut aamma tungaanut aasersuinnaallugu ulappunnikuuvoq ulloq una qilanaarineqarsimasarput immaqa piareersarlugu. Tassa ilinniartut ullumi aallartittorpassuupput. Ilinniarfiup ukiup nutaap aallartilerneranut piareersarnersi tassa eqqaallatsiaraluarpoq ulapissimaqalusi. Ukioq mannamita qanoq aamma issimava? Tassa ukioq manna allaanerulaami pisoqarpoq, taareernissitut immaqa nunanit allaninngaanniit ilinniartut takkuttut amerlasuupilussuupput pisarnermiit taavalu aamma ukioq manna immaqa ilinniarfissuarmi ilinniartut 150 Ilimmarfimmut immaqa nuunnikuupput aallartillutillu aamma taanna nuannaarutigeqaarput. Tassa nunani allaneersut nammineq eqqaavatit. Ilisimatusarfimmi taakkua ilinnialersut tassa amerleriarujussuarsimapput. Sunaana pissutaasoq tassunga? Tassa immaqa nunarsuarmioqatigiinni immaqa Kalaallit Nunaat ilisimatusaartigineqartupilussuugami aamma soorunami imaat universiteterusuttuni ilisimatusarusuttuni nunani allaninngaanneersuni inuusuaqqanik soqutigineqarpoq, taakkua Tysklandiminngaanniit, arlallit Qallunaat Nunaanniit, Japanimiit, Islandimiit, immaqa takkuttuupput. Aamma Frankrigiminngaanneersut aamma amerlangaatsiarput. Tassa ilinnialersut ullumi tassa aatsaat aallartipput. Ullut tulliit qanormita pisoqassava? Assigiinngitsutigut ilinniakkaminnut imaattoq, imminnut ilinniakkaminnut imaat iserniarsarissapput imaat taannalu ilinniataa imaat taasimasartik imaat tassuuna assigiinngitsutigut paasissutissanik tuniorarneqassapput imaat ilimagivara imaat putsup ataaniilaaqqaarallassasut imaat qaammatit siulliit, aamma ilisimatusarfimmi aallartilluni imaat imaannaanngitsuusarmat aamma sumut tamarmi oqaatsit assigisaat nutaarpassuusarami. Taavami naggataatigut ilinnialertummiatagooq taanna toqqarsimasartik paasigunikku taakkununnga tulluanngitsut. Periarfissaqarpa ilinniarfimmut allamut sangunissaminnut? Ilaanna taanna aamma pisarpoq arlallit paasigaangamikku ilinniagaq una namminerminnuunngitsoq imaattoq qaammat siulleq taamatut pisoqakkajuttarpoq imaat imminnut tulluarnerusumik imaat ujartuisarlutik siunnersorneqartarlutilluni. Rektori Gitte Adler Reimer, ulapikkaluaqarutit unnuk manna periarfissaqarfigigatsigut qujanaq, ulapissamaarisilu ullut tulliit. Qujanarsuaq. Ja, tassa taamaasilluta Ilisimatusarfimmi paasisaqalaarpugut. Johanne Paavialu, ilissi ilinniarnissinni arlaannik eqqaamasaqarpisi? Eqqaamasat, ja, aallartinnermi taamatut allanartarami ingammik soorlu taamatut Ilisimatusarfimmi aallartissigaanni uanga isumaqarpunga eqqortuusut taakkua taaneqartut paasiniaqqaarnartarput inuttut allannguutit pulaffiginissaat assigisaallu. Silarsuaq nutaaffaa tassa iserfigineqartarpoq. Illimmi Paavia? Aamma tassa ilinniartuunikuuvunga aamma niuernermut ilinniarfimmi. Taamani inuusungaatsiarlunga aamma aallartikkama soorunami misilittakkat nutaat pissanganartut. Aamma taamanikkut massakkumut sanilliullugu allaanerujussuusimassannguatsiarpoq. Kisianni aamma tassami ajunngilaq. Suu, ilinniarnerup tassa silarsua taamaakkami. Massakkullu ilinniarnermiit timersornerup silarsuaanut saassaagut. Tassa attaveqarfigaarput Ilulissarmiu Sulu Geisler Danmarkimi aggustip ulluisa 14-ianni talermilluni unammersuarnermi kuultinnattoq. Taanna unammersuarneq Race Cup 223-mik taaguuteqarpoq. Taava tassa Suulut, aluu, qanoq ippisi? Aluu, ajunngilagut. Taalerujuuvusi? Taaliavugut. Tassa Danmarkimi talermilluni unammiuarnermi Race Cup 223-mi nunani tamalaaneersuni peqataaffigineqartumi pissartanngorlutik kuultinnapputit. Taamani ajugaallaravit, eqqaamavigit qanoq misiginerlutit? Suu, tassa nuannaallattorujuuvunga, oqiliallattorujuuvunga, anguniagaq angullugu imaattorami iluatsikkakku. Eqqarsaataanikuugami tassa pinngitsoornanga top 3-mi inissisimanissara takorloorlugu. Itsiugama taava tassa nuannertorujussuuvoq. Taamanimi unammisatit tassa pissartanngoravit qanoq qisuariarpa ajugaanga? Tassa ajorsartarpoq, ajorsarnerluta, kisianni aamma imaattoq. Tassami ajunngitsumik tiguaat unammigatta unammilluaannarluta. Nuanneq. Tungaanummi tassa unammiarnissannut qanoq sungiusartigisimavit? Sungiusarnera ungasiakka aallartinnikuuara aamma uninnganikuugama ajoquseqqanikuullunga talinnik suliaritinnikuullunga Imaattoq. Talinga saamerleq taava. Ungasiakka trænerusaarlunga ingerlannikuuara malunnartumillu siuaraluttuinnarlunga taava, qanoq. Turneringernissamut piareersangaatsiarnikuuvunga sungiusarnerni. Unamminerit psykiskimik aamma unamminerit tassami modstanderilu unammisaratta, taava tamakkua eqqarsaatigalugit takorloortuusillugit ingerlatiinnavinnikuuakka. Immaqa taamatut unammisartuunani takorlooruminaalaarsinnaavoq qanoq sungiusartarpit? Oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Suu, tassa nukkassertarfinni ilaanni eqqumiippasittooruni qanoq sungiusariaaseqarsinnaasarpugut. Makkua peqittarneri tamaasa sungiusartaratsigit eqqumiittut kisianni nerriviup qaavani talermikkaangatta taakku amerlanerit immaqa nalunngilaat qanoq isikkulik kisianni tassa sungiusartorujuusarpoq periuseq teknikki aamma sukkassuseq. Suu. Tassa massakkut ukioq manna kuultinnapputit. Kuultinnannerit taanna qanoq atorluarsinnaaviuk? Tassa imaattoq angusarissaarnera atorluarsinnaavara tullissaanimut takorluuivunga anginerusumut unammillunga massakkut una angivoq angilaarpoq svenskit ilaapput qallunaat savalimmiormiut ilaatigut Ukrainami aamma ilaasoqarpoq holdeq Danmarkimi soorlu klubbiliorsimasoq. Taava tulliani takorloorpara immaqa Sverigemut unammiassallunga anginerusumut, februarimi imaluunniit Nordic Cupeqarpoq aamma taanna novembarimi taanna eqqarsaatinniilerup taakku arlaannik. Pissanganaq una uterfigilaarutsigu Reds Cup 2023 ateq. Paasivisiuk sooq taama ateqarnersoq? Naluara, uanga aamma naluara. Imaattoq kisianni tusaamasaq armbrødertartoq, verdensmesteriusartoq, europamesteriusartup taassuma taanna unammineq sanaarivaa. Taamatut atsersimaneranut suna peqqutaanersoq oqaluttuarissaarneranut ilisimanngilara. Aamma peqqarniilaartumik atserusulluni Ukasuki. Illimmi taava siunissami tassa taanna Nordic Cup eqqaallatsiareeraluarpat. Siunissami qanoq pilersaaruteqarpit? Tassa ungasiartumik VM-imi angorusuppakka EM-ikkut kisianni angukannersinnaareeraluarpoq kisianni unammillerluarsinnaallunga ilaarusukkama qaffakkiartorusuppunga turneringi alliartortillugit naleqqulluinnartutullu misigileruma taakkununnga ilaallugu. Pissanganaq. Taava naggataatigut ila kalaallit uagut nunani allani Danmarkimiluunniit tassa nittarsaanneqarluaratta tanngassimaarsuartarpugut. Nunatsinni uteravit taamatut kuultinnannikuullutit inuit qanoq qisuariarpat? Tupaallannartorujuuvoq imatut eqqarsaatigivallaannginnakku tikikkama kisianni amerlasoortorujussuit pilluaqqusisut. Tassa nuannertorujuuvoq piumassusiinnarlunilu sunaaffa malinnaarrassimasut. Ilaqutanni arlaannik quttasertoqalaanngilaa? Suu, suli quttasequssuakka anillakkuma massakkut qamunga. Nuanneq, Suulut pilluarillu, qujanarlu unnuk manna peqataasinnaagavit, ajunnginniarinalu. Qujanaq ilissilu. Qaannamik timersuuteqarneq unammilerluni. Aatsaat. Tassa qaannamik timersuuteqarneq unammersuarsimanerlu sammisussanngorpagut. Ilulissani aasaq manna juulip ulluisa qulingiluaanni qaannamik unammersuartoqarpoq peqataasut aaqqissuusseqataasullu katillugit 150 missaanniittut peqataapput. Unamminerit aallartinneraniit tassa suli naammassinngitsut aallartinneraniit suleqaterput Pauli Viile apersuivoq. Qanoq ippa unammilerluni? Ja. Aatsaat misiliilerpit? Qasseriarlutit misiliilereernikuuit? Puigoq. Unammeqataarnikuuit siornatigut? Naluttarfimmi. Qanoq ippa unammilerluni massakkut? Ajunngilaq. Pissangalaarpit? Unammilluarila. Aatsaat unammeqataalerpit? Ja. Qanoq misigisimavit? Ajunngilaq. Pissangalaarpit? Ja. Suminngaanneerpit? Nuuk. Unammilluarina. Qujan. Miilu, aataava imaattoq. Qajaq aallartinnikuuaa qaanniorluni. Tassani qisuttassartai tamaviisa suliarivai. Taava naammassisinnaanngimmagu peqquteqarluni aataavata inaarnikuuaa. Taamaasilluni qajaq piareerluni. Atorsinnaanngorlugu unammissutigisussanngorlugu. Naluttarfimmi malimmi sungiusartarput. Taavalu silagitsillugu immami sungiusartarput. Taava qajaq peqatigiiffimmi allunaariartarput. Qajartortarpunga, unammiartortarpunga. Amerlasoorujussuit itsuinngornikuuvunga taakkorpassuit. Qanga taava unammisaleqqaarpit? Imaluunniit qanga qajartortaleqqaarpit? 16-imi. Taava qanga unammersuarmut peqataaqqaarpit? Eqqaamorluanngilaq pissutigalugu qangaligama. Massakkut unammineq aallartilerpoq, qanoq misigisimavit? Eqqissisinnaanngilanga. Unammilluarina. Aap, bye. Bye. Aa, inequnaat. Tassa maani suuffami issiaqatigaakka ilaqutariit Olsenikkut. Tassa pulaartuut tulleriillugit atii taajulaassavakka. Angerlaq Andersen Olsen, paniallu Ivinnguaq Ane A. Olsen aamma uia Hans Christian Olsen tamassa. Qujan. Una ilanngutassiaq kingulliup naasut assut inequnartorujussuupput ilaa. Ja. Aamma ilissi ilaqutariiullusi taamatut timersuuteqarnissinni tulluarmat immaqa aperisuugama qanga qajartortalerpisi? Uanga qajartortalerpunga 1994-imi. Maniitsumi. 2013-imi unammersuaqaarpunga kisianni naluara qanga qajartortalernerlunga. Hans Christian. Uanga 99-imi misileqqaarpara. Aa. Tassa ilissi ilaqutariit tamassi timersorpusi aamma ernersi ilagalugu. Ja. Tassa imaat qaannamik timersuuteqassagaanni qajaq pigineqartariaqarpoq. Qanoq qaanniorpisi? Aallaqqaammut uanga 99-imi misileqqaarakku taava 2000-imi 99-illu ingerlalerneraniunnguatsiarpoq. Sanalluta misileqqaarpara. Tassani. Ikioqatigiilluta qaanniortarpugut. Taamanikkut Ilulissani najugaqaratta. Taava qajaq illuutaani taamanikkut ikioqatigiilluta qaanniortarpugut. Ukua qisuttai annerusumik angutit taava soorlu uagut mersortarluta nylonimik. Taava soorlu aallaqqaammut tingerlaatissiaq. Taava naggataatigut soorlu piumaffiginnittalerpoq soorlu qisunnik pilattuissasunga assigisaalu ajornannginnerit. Taamaalilluta qaanniortarpugut. Assit takusassagut tassa ilaqutariiususi ilissi akunnissinni qitornasi meeraaneraninngaanniit aallartippasi. Imaattoq. Taamatut qaanioreerlusi soorunami aamma sungiusarneq aallartittussaammat. Immaqa meeqqasi qanoq sungiusaleqqaarpisigit? Imaat aperisarpagut soorlu qajartorusunnersugut imaluunniit qajartorialerpugut ilaassaasi. Taava soorlu ernerput inutsiaq marlunnilli ukiulik qaannamut ikitittalerparput. Taava eqqaamasara naapertorlugu taamanikkut Ilulissani Diskobugtimi unammisarput. Diskobugti taava pokaleeraqarpoq mikisuaraarsuaq inuttaanut tulluuttorujorujussuaq. Marlunnik ukioqarluni. Taava panipput aamma tassa tallimanik ukiulik imaat. Oqaatsinik najugaqarnikuulluta Ilulissani uteratta tassani animi qajaaraa atorlugu qajartortalerpoq. Taamatut angajoqqaajulluni qitornat sungiusarnerannut aamma qanoq iliorpisi? Ja, una. Uanga tassa immaqa sungiusaanerulaartarpunga nulianni, nuliara timersornerusarami. Tassami. Unammisartuunerugami uanniit taamatut immaqa oqaraanni. Taava meeqqat tassa piumassusaa malillugit sungiusarusaartarpakka. Imatut tassa nuannertarpoq aamma aasakkut sissameerujoorluni inumammeerujuusaarluni. Ja. Taava misilittakkasi annertusiartuinnartillugit, tassami misilittagartuunngoriartornersi malillugu takusinnaalerassiuk tassa timersuutaanni ikkukkiartortoq. Qanoq misinnarpa? Tassa taanna timersuut soqutigiinnaavillugu soorlu uanga peroriartornera tamaat, alliartornera tamaat tusartarpakka oqaluttuat eqqarsaatigalugu soorlu ataatannik aataava uanga aataqqeera assaquttamik piniartoq qajaannarmini imaat. Ilaquttanik pilersorai. Taava Kangaamiuni aamma anaananninngaanniit siulik eqqarsaatigalugit qaannamik atuisut ataatsikkut taakku ajunaarnikut arfineq-pingasut ima februar 24 1908-mi. Taakku tassa assorujussuaq tiguartiffiginikuullugit. Taava nammineq aamma soqutigilluinnarlugu qangaaniilli alliartorninnit aamma sungiusaasut apeqqutaallutik. Taava ilaqutariiulluni aamma nuannequtigigamiuk ataatsimoorneq. Taanna angerlarutta oqaluuserisinnaallugu sungiusaqatigiinnissarput, imaluunniit sungiusaaniarutta ikiutaassasut meeqqatsinnut taanna ingerlaterujoortarparput. Taava soorlu qaanniussagutta, ullumikkut qaanniussaagut taava ikiutaasussat ikiutaassapput. Apeqqutaasarput soorlu ullumikkut perusunnersoq ernerput imaluunniit panipput. Taamatut ingerlarujoortarpugut. Taava massakkut imaannerluni meeqqat mikineraniit massakkut killereerput, 15-inik ukioqarput ilaa Inunnguaq. Ja. Qaannat pigisasi tamaasa naammagivisigiit, imaluunniit taama oqartassami sanasoqartarmat, inuttaanut tulluarsarlugu. Tassa soorlu uanga siorna iluatsitserujussuarlunga Maligiaq Patillap qaannamik tunivaanga. Taamaalillunga tassa uannoqqissaajulluni. Taanna massakkut qajaraara. Kisianni qajaqarpunga 1998-imi imaat. Qaannamik unammersuaratta Qaqortumi imaat. Taamanikkut qajaqanngilanga. Taava tassa atuinnarlunga. Taava oqarfigineqarama itsiuguit pissavat. Tassa taanna qajatoqaq 1998-imili. Massakkumut suli pigivara. Taava uiga arlalinnik qaanniornikuuvoq. Ja. Meeqqatsinnut. Ivinnguani qajaq tattuleramiuk massakkut, tattulernikuugamiuk aasaq naggataamik atorpaa naammagittarluni. Kinngusaarutigiinnarlugu. Taava taanna una eqqaallattaartuartarakku aamma taakku ilaqutariit iso avannaaninngaanneersoq qaannamik tunisinikoq angerlamut. Imaat kinguaavi aamma qajartortaramik. Uummannaminngaanneersuullutik taava tassa Ivinnguani tattulernikuusaa taassuma niviarsiaqqat Uummannaminngaanneersut tunniunnikuuarput taakkua uunga tunniussinikuupput ilaqutai. Ilaqutai. Ja, taamatut. Taava massakkut qajartaartussaassooq aamma Ivinnguani. Taava immaqa qaannamut unammersuarneq ikaarsaarfigisuugutsigu aasaq manna ilaqutariillusi qanoq angusaqarpisi? Tassa uanga pisarnera malillugu parrukkaangatta itsi. Tassa pissartanngortarpunga. Taava ataasiakkaarluta kinngusaqattaarnermi paninnut ajorsarlunga tuunngorpunga. Taava naatsumut parrunnermut takisuumut maqittarlugu iligiikkaarluta parrunnermut taakkua tamaasa pissartanngorfigivakka. Taava allunaariaqattaarmat peqataanngilanga. Immaqa taanna video angerlaq iligiikkuutaarlusi unamminissinninngaanniit nuisinneqarsinnaasuuppat? Aajuna. Ja, ingerlaarpoq. Tassa imaat qaqutigoortorujussuugunarpoq ilaqutariit iluanni illit anaanaallutit paniit unammeqatigalugu. Ukua isiginnaakkuut ilagiikkuutaarneq massakkut Ivinnguaq aallarpoq. Tassani massakkut Ivinnguaq ingerlarsortupilussuuvoq aajuna. Tassanerpiaq qanoq isumaqatigiikkassi? Imaat isumaqatigiippugut soorlu uanga siulliussasunga. Taava Ivinnguaq aani tulliussasoq, Iita kingulliullunilu aallassasoq. Taamatut isumaqatigiippugut taava isummani aamma Ivinnguaq aani annippaa. Soormi uanga apuukkuma kingulliullunga. Taava kisianni tassa taakkua aaqqereeratsigit inissisimaffissagut taamatut aaqqippagut. Uku ilagiikkaaqattaarneri saniatigut, Ivinnguaq aani illit aamma pissangatitsilaartorujussuuvutit. Qanoq ippa? Tassa ajunngilaq. Anaanallu ilaanni qanittuararsuanngortarpusi. Pissanganartorujussuusarpoq ingammik aallaqqaarnermi siuaruma taava ingerlalluaratta kinguartaa. Qanoq ilinnut ippa Angerlaq? Aallaqqaaraangatta tassa imaat tamarrassuatta ila unammisut. Taava uanga tamatigorluinnaq aallarnerluttarama. Usorisarpakka aallallaqqissut. Soorlu aasaq misigivarput kinguangaatsiartarlunga, imaallunga. Siat, naa immaqa tassa itsiulerpoq aallaraangat. Kisianni tassa ingerlallualeraangat kissakkaangama tassa nalinginnaasumik soorlu katallugit ingerlanerini taanna ingerlattarpara. Taava eqqarsaatigalugu Ivinnguaq aani isumaqatigiinnikuugatta arnanut unammillerusulluni. Taava tassa tapersersorparput. Taamaalilluta mentaltræningilaarpugut aamma immikkut. Taavalu aamma uanga oqaluttuullugu qanoq ingerlariaaseqartarnerlunga. Una mikigallarnerminiik unammisaqarpiarneq ajorami. Taamaalilluni tassa pileritsalluni, siorna aamma maani angajullerneq qinnuteqarluni. Ukioq manna arnanut inersimasunut. Taava tassa aallallaqqippoq, taava aamma qasusuilluni. Oqarpugut tassa misilittagartuut ukiorpaaluit qaannamik unammersuartartut. Suutarinngilai. Inuusutsigaluni aamma taamatut unammillersinnaanera takutilluarpaa. Taavami aappaagumut qanoq piareersarpisi, piareersalereerpisi? Eqqarsarpunga sungiusarluassaguma qinnuteqaqqissallunga inersimasunut. Takujumaarparput. Angerlaq illimmi, Iitalu unammingaatsiartorujuugassi. Aappaagumut arlaatigut taktikkigassanik allatut pilersaarpit? Tassa siusinaarlunga taanna imaattarama ukiaanerani sisorariarlunga, langaannerlunga, taava kuppeqataasarlunga. Taava taakkua unikkaangata sisornit, taava unikaallattarama. Taava unikaallannera sivitsortoorutigalugu taamaalillunga tassa overbelastertoortarlugu saamerlertalera. Tassa taanna ajoraluartumik ukiut tulleriit pingasorpakka taamaalillunga. Kisianni taamaakkaluartoq neriuppunga taamaaleqqissananga, aappagumut aamma imaannarluni aasiit qilanaarnaq. Tassa taanna soqutigisaq aallullugu. Piginnaaneqarfigisaq taakku aallullugit. Nuannaralugit, pingaartumik soorlu soqutigilluinnarlugu ila qamanngaanniit taava timersuuqajaq. Imaannartarluni. Naggataajunngilaq. Hans Christian, illimmi aamma aappaagu piareersarpit? Naa, annerusumik piareersanngilaanga suli. Aamma piffissaq takutikkumaarpaa, peqataassanerlunga taava. Ilaatigut eqqarsartaraluarama naa, taava immaqa pausilaaruma GM-imi qajaq, imaluunniit QU ingerlanneqarnissaanut kisianni tamatigut ungajaavi peqataasimatillunga peqqissiminngisaannarpunga. Aamma timersuuterpaaluit ingerlannikuuakka inuunermi ingerlanerani. Taava timersuut qajartorneq ingerlatilerakku tassa allaanerungaatsiarami, pisarittuunnginnami taava pisariulaartuulluni timersuutigut allanut naleqqiullugu. Sanariaatsit nammineq aamma qaannap sukkasuujussappat imaluunniit pujattuussappat immami tamakku aamma unammissutaasarsinnaapput, taavalu una ataatsimoortarneq soorlu unammisaqatigigaluarluni, unammigaluarluni allamiullu, taanna ataatsimoorsinnaassuseqarneq, qanilaaqatigiissinnaaneq, sinerissami takoqqittarlugit taakku ingerlasut takkuttoqartarput ukiorpaalunnimi peqataanikuugatta taava nutaamik takkuttoqartarput qimaguteqqittullu. Taava kisianni arlaliupput aamma taakku qangaaniilli peqataasut. Aamma kisimiinngilagut, ilaqutariikkuutaartugut, sinerissami aamma allaninngaanneersut aamma taamaarrapput soorlu qaannamik aallutaqartut aamma meeraq ilanngullutik aamma aallusseqataasarput. Taanna takornartaavallaanngilaq nuannertarlunilu. Tassa ilissi ilaqutariit akunnissinni taamatut timersuuteqarnersoq paasisaqarfigereeratsigu massakkut Ane Maria illit Qaqortumut attaveqartussanngorputit. Ja, tassa taakku aamma ilaqutariit meerartatillu aamma taakku qaannamik aallussisuupput. Tassa peqatigiiffik Qajaq Qaqortumi siulittaasoq Abel Jakobsen, aluu. Aluu. Aasaq manna tassa qaannamik unammiuaarnermi ilissi aamma peqataavusi. Angusasi qanoq igaasigit? Angusagut ajoqusassaanngikkaat ingammik meerartagut angusaat nuannerpoq. Tassa meeqqasilu tassa unammeqataasarpusi ukiut arlalinngortuni maanna. Meeqqanut sungiusaasarnersi ilissi qanoq ingerlattarpisiuk? Meeqqanut sungiusaasarnerput pimoorulluarparput. Uku meeqqat takkuttartut tikilluaqqujuaannaratsigu, soorunami angajoqqaat. Kisianni meeqqat takkuttartut takusinnaagaangatsigu pimoorussisut taava aallutilertaratsigu. Taava kaammattortarlugit sungiusaarneq qanoq angusaqarsinnaanerani. Soorunami pilerittakkaangamik pimoorussilertarput. Tassa kaammattuisarlusi eqqaavat. Angajoqqaatut tapersersuisarneq meeqqanut taamatut qanoq pingaaruteqartigisoq? Isumaqarpunga pingaarutilerujussuaq. Una tammatsaalisaq timersuutit ingerlaannassappat kinguaariit tulliit eqqarsaatigalugit kaammattuinissaq pingaaruteqartorujuuvoq. Ilaatigut ilaqutariaqarami arlaat unikkaangamik unittartut taava takkuteqqinngitsoorlutik, kisianni qujanartumik amerlanerupput taamatut ilaqutariittut ingerlasut. Kisianni meerartagut soqutiginninnerani aallulluarnissai pingaaruteqartoq. Aallulluarneqanngikkaangamik soqutiginninnerat appariartuinnalertarami. Tassa qaannamik unammersuarneq ilaatigut aamma illoqarfinni allani pisinnaasarpoq. Ilissi peqatigiiffinni qanoq taamatut unammiarnissamut katersuiniartarpisi? Ima katersuiniartuunngikkaluarpugut unammisussani. Qajap illuaniittarnitsinni taavalu atuarfiup eqqarsaafianiittarnitsinni meeqqat inersimasut takkuttaramik, takkuttartut taakkua soqutiginnikkaangatta aallutilertaratsigu. Soorunami aamma ilaatigut immaqa ataasiakkaaqarpoq kaammattorlugit takkuttartut. Aamma taakkua Soorunami kaammattortuaannarpagut. Aamma ilaasortaqarniarneq eqqarsaatigissagutsigu tikilluaqqusiuaannavikkatta nalornisoqarpat, soorlu nangiartoqarpat, nassuiaallugit, paasillugit, nangiarnartuinnaanngitsoq, timersuullu nuannertuusoq. Qajartortartuunermi aallullugu tassa nuannersimassaqaaq. Una aamma eqqarsaatigalugu ilissi peqatigiiffiit soorlu illoqarfinni allani angalasariaqartarpusi unammiarlusi soorlu ukioq manna takugukkit Ilulissani tamanna pisoq, Qaqortumiit Ilulissanut qaninngilaq. Peqatigiiffittut taamatut angalanissaq eqqarsaatigalugu qanoq katersuiniartarpisi? Uanga siulersuisut pingaartikkatsigu aningaasaqarneq ingerlalluarnissaa kissaatigiuaannartaratsigu. Soorlu illoqarfimmi grillerinerit, bingo, banko taakku ingerlattarnikuuagut. Kisianni taakkua grillerinerit, bankolu, bingolu ajoraluartumik isertatigut hurraarutissaajunnaarnikuugamik. Kisianni peqatigiiffittut aaqqissuugaqarpugut aqagumut. Tassa aqagu nipilersoqatigeeqarsoq timersortarfimmi nipilersussapput angalanissatsinnut ukiup tullianimut angalanissamut aningaasanik katersilluta. Tassa tusarisinnaavara unammiarnissamut aappaagumut piareersalereersimasusi. Aamma suut pilersaarutigisigit piareersaatissatut? Unammersuareeratta tamatta naapilluta nereqatigiillutalu pigatta. Siulersuisuninngaanniit oqariartuutigaarput. Meerartagut ukiut pingajussaannik illoqarfikkaartumik pissartaasagunik meerartagut sammilluassallutigu. Kisianni aamma soorunami inersimasut. Kisianni meerartagut taakkua allagaqartarnermut sungiusartarpagut sapaatip-akunnera marloriarlutik, inersimasut sapaatip-akunnera ataaseq. Kisianni taakku meerartagut sammilluartuugagut angusarissaarlutalu. Angusaqarluarnissassinnik tassa kissaatigaarlusi Abel Jakobsen, qujanaq unnuk manna peqataasinnaagavit, ajunnginniarisilu. Qujanaq ilissilu. Sammisamiiginnassaagut, tassa Qaannat Kattuffiat Sisimiuni Knud Rasmussenip Højskoliani maajip ulluisa 31-anni 1985-imi pilersinneqarpoq. Kalaallit qajaat katersugaasivimmiitsiinnarnagu soorlu sooq timersuutaannginnersoq pillugu 1980-ikkut aallartilaarnerani eqqartorneqalerpoq. 1983-imilu Nuummi peqatigiiffik Qajaq aallartinneqareersorlu nunatta sinnerani peqatigiiffiit pilersereerneqarput. Kattuffimmik pilersitseqataasoq Kaaleeraq Bech kattuffiliorneq pillugu oqaloqatigaarput. 87-imi unammersuaqqaarpugut qajartornermik. Taamani Aasianni ingerlanneqarpoq. Tassani paasivarput unamminermi malitassanik amigaateqangaatsiarluta. Taavalu tassa taakku aallaavigalugit 87 kingorna unammersuarnermi periusissat aamma unammeriaatsit suut unammissutigineqassappat aammalu qanoq pointilersorneqassappat tamakkua suliarivagut unammersuarnermi malittarisassat. Taavalu 89-imi ataatsimeersuarnermi akuersissutigitillugit. Taava tassanngaanniit atulerput taavalu ukiut ingerlanerini ineriartuaartinneqarlutik. Taamanikkut peqatigiiffippassuupput 20 missaanni peqatigiiffiit, nunaqarfiit arlalissuit aamma tassani peqataapput. Taassuma kingorna malunnarsiartorsimavoq peqatigiiffinnik ingerlatsisussanik ilaatigut amigaateqarneq pissutigalugu unillattaalersimasut. Kisianni massakkut Qaannat Kattuffiat eqqarsaatigissagaanni peqatigiiffiit aalaakkaasut taakkuunerusut ingerlapput taakkualu taakkuuppullu unammersuarnermi peqataasitsisartut. Pikkorissorujussuanngorsimapput aasaq takusakka, Tassa tupaallannarput taamak siuariarsimatigimmata allunaaqattaarnermut tunngatillugu. Neriuttorujussuuvunga aamma makkununnga Arctic Sportsimut kunnut Arctic Winter Games sammineqarsinnaasutut taaneqarsinnaagami taamaattumik nalunngilara kattuffiup sulissutigigaa aamma taanna. Tassa kaammattuerusunnaqaaq sinerissami peqatigiiffiit amerlanerulernissaat taamatut qaannatsinnik timersuutitut aamma atuisut amerleriarnissaat kissaatiginaqaaq. Nusutsippoq. Tassa nukik. Ja, taamaalilluta Max Audiberg Tiniteqilaaminngaanneersoq nusutsittoq takuarput. Kattuffimmi pilerserteqataasoq Kaaleeraq Bech tassa Danmarkimut aallanngitsiarnerani apersorneqarpoq. Taamaasilluta taama paasissutissanik tunniussaqalaarpoq aallartitseqataasimasutut. Kaaleeqqap ilaatigut kaammattuutigivaa peqatigiiffiit amerlanerulernissaat neriuutigalugu. Juhani, peqatigiiffiit eqqarsaatigalugu massakkut killiffik qanoq ippa? Peqatigiiffiit amerliartuaarput. Kingullertut peqatigiiffik nutaaq pilersinneqartoq Qaanaami pivoq. Taava aamma allat soqutiginnillutik saaffiginninnikuupput. Taamaattumik ukua peqatigiiffiit amerlisarneqarnissaannut soqutiginnittoqarpoq, ukua maannakkumut killiliinerugunarput sumiiffissanik imaluunniit aamma piviusunngortinnissaanut ungasinnerusumik nunaqartut taakkua pallikkuminaaginnaramik. Taamaattumik ukua qaninnerusumiittut imaasiallaannaq aallarteqqittarput. Taava apeqqutaaginnarami taakkua kajumissutsimik sulerusuttut nunaminni illoqarfimminni qanoq atugassaqartitaanersut. Aamma imaannaannginnami ingammik qaanniorfeqassagaanni imaluunniit aamma sakkuuteqassagaanni. Imaasiallaannaq illu naammannginnami atortussalli kaammattorneqarnerlu suliassallu ingerlanissaanut suleqateqarnissaq taanna kaammattorteqarnissarlu pingaarluinnarami. Kisimiilluni naammanngilaq imaluunniit marluinnaalluni naammanngilaq inuit arlaliusariaqassagamik. Taamaattumik aningaasarsiutiginngikkaluarlugu sulisinnaasut taakku apeqquterujussuusarput qanoq innersut minnerunngitsumillu iserfissaqartitaasinnaaneq. Tassa imaappoq qangaanerusoq peqatigiiffiit 20 sinnerlugit peqataasarsimapput. Taava massakkut ikiliartornerannut. Una pissutaava suliniarnissamut taamatut kajumissussillit amigaataammata? Uanga isumaqarpunga illoqarfiit ilaat aalaakkaasunik imaat kajumissutsimik imaluunniit suliniartortaqartut. Kisianni aamma peqatigiiffiit qaannat sinerissamiittut unammillerteqaramik ajornannginnerusumik ingerlaffiusinnaasunik assersuutigalugu timersuutit allat pisiniarfimmut isiinnarlutik atortussaminnik pissarseriarlutik timersoriarsinnaapput. Kisianni taamaannginnami qaanniorneq. Qaanniorniarunik nikallujaallutik ukioq naallugu qaanniorfimmukartariaqartarput minnerunngitsumillu nammineq akilerlugu namminerlu aamma soorlu piffissaq allamut atortussaagaluarlugu kisianni tassunga qaanniornermut atorlugu. Piffissarujussuaq atorneqartarpoq assersuutigalugu uanga uiga oqarfigisarpara angerlarsimaffiata aappaa Kolonihavnimiippoq ukiuunerani. Tassa taama piffissami atuisartigipput qaanniortitsisut. Taavalu qaanniortut. Pavia, tassa Nuummi peqatigiiffissinni massakkut ilaasortaqarniarnersoq eqqarsaatigalugu qanoq inissisimavisi? Tassa ilaasortagut ukiuni kingullerni taakku aalakkaasuupput 100 missarpiaaniittarpugut inaasinilaartarlugu ilaanni innulaartarlugu. Tassa massakkut aamma taama inissisimavugut. Peqatigiiffissinni kajumissutsimik suliaqarsinnaasut qanoq takussaatigippat? Suli amerlanerusinnaapput maani Nuummi. Piumassuseqarnerusariaqarpoq suli. Ukua peqatigiiffilerinermi massakkut ingerlatsisut ukiut kingulliit taakkuinnaq pajaanerusaratta. Ataatsimeersuarnermi assersuutigalugu kingullermi naammaqqataannarluta qinersinertaqanngitsumik ima siulersuisut inissinneqarput. Taava soorlu soorunami amerlanerusuuppata, aamma qujanartumik inuusuttunut massakkut siulersuisoqateqarpugut taakkulu ima tassami aamma uanga taama inuusuttuullunga aamma tassa taamatulli massakkut inuusuttatsitut ingerlanikuuvunga. Tusarnaarlunga, malinnaallunga. Aamma tassa massakkut taakkua suleqataasarput soorunami aamma. Kisianni suli amerlanerusut ima kajumissutsimik suliaqartuuppata suli nuannernerussagaluarpoq. Tassa ilissi aamma marluullusi qitornasilu marluk qaannamik timersorneq ingerlattorujussuuarsi. Taava aatsaannguaq nuliapput oqaatigeriarmagu illuutissinniittartutit, suut illit ulapputiginerpaajusarpigit? Tassa siullermik peqatigiiffiliornermi suliassorpassuit taavalu qaanniortitsineq. Oktoberimi aallartittarpugut qaanniortitsilluta. Taava kisianni ilaatigut septembarimi aallartittoqartarpoq. Tassa uanga qaanniortitsinermi massakkut tigumminerusarpakka, unammisartut qaanniorusutut qaanniortittarpakka. Taava aappaattut Hansip nutaat unammisartuunngitsunik qaanniortitsisarpoq. Taava avittarpugut taamatut arlaqartaramik qaanniorusutut. Taama illorput, illunnguarput, takanani anginngitsunnguummat avittagaqartaratsigit ilaanni weekendilertarlugit. Taavalu saniatigut naluttarfimmi sungiusaanerit akisussaaffik annertooq aamma. Taavalu aamma allanaqattaarnerit aasaanerani unammisartornissap tungaanut. Taava siornatigut romaskiinartorujussuunikuugaluarpugut, kisianni romaskiinamut qajaq illuutaa inissakinnermik ukiuni kingullerni taanna aallatinngitsooqqavarput. Ukua qaanniarpassuillu illukaatiteqattaaranngikkaanni romaskiinat aamma inissamik tigusingaatsialaartarami. Taava kisianni suli romaskiinaateqaraluarpoq eqqarsaatersuutigaaralu arlaatigut sumi inissikkumaarsinnaanerlutigu taanna. Aamma iluaqutaalluartarmat unammersuarnissamut. Tassa ukua ilaqutariit Olsenikkut aamma ilissi suleqatigilluartarassigit, Angerlaq, ilissi qanoq akuutigisarpisi? Assersuutigalugu iluarsaassisoqassagaangat peqatigiiffik illuutitsineq qajami. Taava ikiuuni taanna uanga pingaartittarpara. Taava aamma soorlu sungiusaasut assersuutigalugu upernaaq manna sungiusaaqataaneq. Annikitsunnguamik kisianni soorlu Talera overbelasternerani taava tunuata allallunga. Kisianni pilersaaruteqartarpugut soorlu pingaartittarpara ikiuunnissaq. Taava aamma soorlu pilersaarutigaarput allunaariaqattaarnermi meerartatsinnut imaat. Tulleriiaarluta sungiusaasarniarluta. Ja. Tassa Johanne, peqatigiiffiit tassa massakkut isikkoqaleriartorput amerliartortut. Kisianni ukua kajumissutsiminnik suliaqartut amerliartussappata qanoq iliortoqartariaqarpa? Uanga isumaqarpunga taakkua piumassuseqarsimagunik suliaqarusullutik taava aamma pikkoriffiginerusinnaagipput takutissallugu ilumut qujamasuutigalugu ikiortigisinnaallutigit minnerunngitsumillu sumiluunniit inissisimaffeqarutta aamma sutigut tamatigut tapersersussallugit annikitsunnguamik ikiuineq isumalerujussuusarput ingerlanissamut. Assersuutigalugu sungiusaanermi aamma taamaappoq. Angerlakkusoorlugit imaluunniit upernaajartornerani sungiusaatillugit. Qanoq kinguneqartigisoq annertuumik aali taama tassami. Tiimerpassuit atunngikkaluarlugit kisianni annikitsunnguamik kivitseqataagaanni inuit amerlasuut kivitseqataatillugit aamma pilersitat annerulertarami. Taamaattumik taanna inuiaqatigiit iluanni sumiluunniit inissisimaffeqaraanni pingaarluinnarpoq tapersersuinissaq suliniartunut assigiinngitsunut ingammik akissarsiuutsiginagu suliniaqatigiiffinnut peqatigiiffinnulluunniit. Ja. Tassa massakkut ilanngutassiami takusaqassaagut. Qaannap sammineqarnerani alutornartumik takusaqassaagut. Qaannami Ilulissani unammersuartoqarmat allunaariaqattaarnerat aamma ingerlanneqarput tassa timersortarfissuarmi. Allunaariaqattaarnermi periagassat katillugit 75-iupput marloriarluni nunatsinni allunaariaqattaarnermik rekordiliisimasoq Ilulissaneersoq Carl Peter Jonathansen aasaq manna unamminerannit torrallaasoq takusaqarfigissavarput. Assaa. Tassa allunaariaqattaarnermik nunatsinni marloriarluni rekordiliisimasoq Carl Peter Jonathansen taamaalilluta takusaqarfigaarput. Carl Peter Jonathansen qujanarujussuaq. Aamma Carl Peterip ernera sisamani ukiulik timersuummik aallussilereersimavoq. Aajaarsuaruna. Juhani, tassa qaannami unammersuartoqarmat Ilulissani, silami unamminerit saniatigut timersortarfimmi allunaariaqattaarnerit ingerlanneqarput. Taava allunaariaqattaartarnerit ukua ataatsimik isigalugit eqqarsaatigissagaanni qanoq aallunneqartigiva? Ukua aallunneqarneri malunniuttarput assersuutigalugu taaneqareersutut, aallussilluarnerusut ersarittaramik taakkualu nunakkaarsinnaasarlutik. Soorunami apeqqutaaginnarami sunaana pingaartinnerussagaat, taakkua, assersuutigalugu Nuummiissimagunik naluttarfimmeeqattaassappat, imaluunniit allunaariaqattaarfimmeeqattaassappat. Taakkuunerugamik inuup nammineq toqqarsinnaasaa taavalu periarfissaqartillugu aallunneqartut. Taava Qaqortormiut malunnarpoq allunaariaqattaarneq assut aallutarigaa taava aamma angusatigut takuneqarsinnaalluni meeqqani. Taava aamma ukua Ilulissarmiut pikkorissortallit aamma malunnarput. Taava soorunami aamma illoqarfimmiut tamarmik pikkorissortaqarput. Kisianni taakku amerlasuukkaarlutik aallaraangamik malunniuttaramik. Aamma allat uninnikut pikkorissorpassuit peqarpoq pikkorissorpassuarnik. Aallunneqarnera immaqa ilaatigut uninngaannarneruvoq. Imaat. Qaannamik timersuuteqartut, taavalu qaannat unammersuarneranni peqataasut. Malunnarpoq aamma immikkut pikkoriffeqartut. Soorlu immaqa kinngusaqattaarnernut, taavalu immaqa parrunnermut. Taakkua suli ersarippallaalaarpat? Aappaatigut qujanaannarporluni taamatut tamakkerlugimmi ilaa pikkoriffigisinnaavaat ilaasa. Ja. Taava kisianni aamma maligassiuilluarput taakkua ersarititsilluaramik pikkoriffitik aallulluarlugit periarfissatillu. Taava aamma una siammarterinissatsinnut ilaavoq suliniutinullu, allunaariaqattaarnerup siammarnerunissaanut tuluttuunngortitsineq. Malittarisassani maannakkut ingerlavoq taavalu aamma filmit killorlugit ilinniutaasinnaasunngortinniarlugit aamma suliniut ingerlalluni. Taamaasilluni allunaariaqattaarneq Arctic Winter Gamesinut imaluunniit inuit pinnguaataannut aamma kalaallisooqaaseqanngikkaluartunit paasineqarsinnaanngoqqullugu. Taamaasilluni atugaanera inunnut amerlanerusunut siammarsinnaanngoqqullugu. Minnerunngitsumillu ilinniartitsisoqarniaruni, sungiusaasoqarniaruni, naliliisartoqarniarunillu aamma taanna atorluarsinnaallugu filminngortitsisimaneq. Tassa timersortarfimmi assiliisuut marluk assiliiqattaarput, Carl Peter uani aamma takuarput. Taakku assit tassa atorluassamaarpisigit? Tassa taamaakkami, aamma pigisaqareeratta Qaannat Kattuffianni immiussamik. Taava taakkua immiussaareersut pioreersut killorneqarsinnaagamik atorluarlugillu aallaqqaataani immiussisaqattaanngikkaluarluta. Taava taamaasilluni taakkua tuluttut oqaasertaqarnianngikkunik tuluttut allagartalersukkat aamma pigilerlugit. Taamaasilluni sakkussaalluarlutik siammarterinissamut. Ingammik naggueqatigut eqqarsaatigissagaanni imaluunniit aamma kalaallisuinnarluunniit oqaaseqassagaluarpata. Tassa taakku sakkussatut pingaarnertut maannakkut siunnerfiit ilagivaat. Pissanganaq. Naggataata tungaatigut una aappaagu Ilulissani qaannamut unammersuarneq aaqqissuunneqaqqittussanngorpoq. Soormi taava una? Tassa peqatigiiffiit allat nalunaartut patsisaanerupput. Piumasoqarami kisianni taakkua piumasut allat aappaaguagumut piumagamik Qaqortormiut. Taavalu sinneri piareersimanatik, taava Ilulissarmiut piumaqqimmata tassa akuerineqarpoq. Aamma aappaagu ACC-qarnera nalerortussaassagatsigu, imaluunniit missingertussaassagatsigu aamma taanna pissanganaqutaassaaq. Naggueqatigut takussapput qaannamik unammersuartunik. Uagullu aamma naggueqatitsinnik takussalluta arlaatigut kulturikkut aallussisunik. Aamma tassami aallakaatitat ingerlanerani tusallattaarpoq tassa kajumissutsimik suliaqartut amigaataasartut. Immaqa naggataata tungaatigut qanoq kaammattuisinnaavit? Una kaammattuutigisinnaavara assersuutigalugu kajumissutsimik suleqataarusukkaanni taakkua orninneqarsinnaapput peqatigiiffiit qaannat sinerissamiittut. Taavalu sumik suleqataasinnaanerluni aperaluni. Aamma siusinaaraluaruni ajunngilaq. Kisianni aamma unammersuarnerup nalaani taamatut aggerluni peqataarusukkaanni kajumissutsimik suleqataalluni aamma tikilluaqqusaajuaannassapput. Taakkua kivitsisuummata unammersuarnerup piviusunngortinnissaanut. Umiatsiaararsortuninngaanniit nakkutilliisunut assigisaannullu nerisaqarnitsinnullu. Sorpassuit kajumissutsiminnik suliarinngippatsigit qaannamik unammersuarneq piviusunngortinneqarsinnaanngimmat, tassa taanna erlinnaqutaa kajumissutsiminnik sulisut nalilerujorujorujussuupput annertoorujussuarmik. Torrak, taamaasilluta qaannamik unammersuarnissaq aappaagumut tunngasut taamaasilluta paasisaqarfigivarput. Suleqaterput Aani Maria qilanaartuutissaqarpoq. Tassa illanaatinnagu isiginnaartunut suli qilanaartuutissaqarpugut Pikki oqarneratut. Tallimanngorpat aqagu unnukkut arfineq-pingasunut KNR-TV-kkut aallakaatitaq nutaarluinnaq aallartittussaavoq. Tamatumunnga atatillugu maanna attaveqarfigaarput aallakaatitami kinamitami saqqummiisartussaq Kimmernaq Kielsen. Kimmernaq, alunnguaq. Alunnguit. Aallakaatitaq qanoq imaqassava? Tassa pissanganartorsiorluta isertuutilaarparput kisianni ilanngutassiaqartarumaarpoq, pulaartoqartarumaarpugut, isiginnaartoqassooq, aamma nipilersortoqassooq, taavalu una kissalaartumik nuannersumik ingerlaarnissarput taanna qilanaarilluinnarparput. Tassa isiginnaartut qanoq peqataatinneqartassappat? Tassami SMS-erneqassooq, allatulaa iliussuugut SMS-ernerit aallaqqaataani saqqummiunneqarumaarpoq taanna takujumaarparsi, kisianni tassa 30.000 eqqugassaapput apillugit, imaappoq 15.000 siulliit eqqorneqarpata inuttaasiat anerfigineqassooq, tulliani aamma taamatut. Taavalu, ja, inuit uku allatut pissarsiaqarnissaat una qilanaarivarput. Inuit nuannaarlutik neriuppugut peqataallutik nuannaajummerlutik isiginnaareerunik misigiumaartut, taamaammat aningaasartaqaannanngilaq kisianni nuannersunik imaqarluassamaartinniarparput. Pissanganaq, atagu isertukuloriarassi immaqa apeqqutit tamaanga killeriarlugit. Kimmernaq Kielsen, qujanaq unnuk manna peqataasinnaagavit. Ja, suami. Takuss. Takuss. Uagullu aallakaatitsinerput tassa naanialissavarput. Pikki, illit aqagumut KNR-TV isiginnaassamarpiuk? Ja. Qilanaangaarami isiginnaassuara, tassa arfineq-pingasunut aallartittussaavoq. Unnuk mannalu peqataasut Ilulissaniit Suulut Geisler, Nuummiillu rektori Gitte Adler Reimer. Aamma pulaartutsinnut Johanne P. Tobiassenimut, Pavia Tobiassenimut, kiisalu ilaqutariinnut ukununnga Angerlaq A. Olsenimut, Ivinnguaq Ane A. Olsenimut, Hans Christian Olsenimullu unnuk manna qujavugut peqataasinnaammata. Unnuk naalluarisiuk, marlunngorpallu takoqqikkumaarpugut.